Bienvenidos a la clase Aprende a leer inglés en 30 días. Mi nombre es Liliana y vamos a comenzar el día número 1. Quiero hablar sobre la estructura de las clases. Va a ser muy similar. Los 30 días vamos a hablar sobre letras. En esta ocasión vamos a hablar sobre las letras A, M y S y vamos a hablar sobre los sonidos que hacen esas letras. También vamos a ver palabras y vamos a empezar a ver lecturas cortas para que puedan practicar lo que van aprendiendo. Y vamos a aprender sobre sight words. Y en un momentito voy a explicar qué son sight words. Primero, lo básico. El abecedario inglés tiene 26 letras, desde la A hasta la Z. Pero hay 44 sonidos diferentes o fonemas. 19 sonidos de vocales, 25 sonidos para consonantes. La fónica es el estudio de los sonidos de las letras y se usa para enseñar a los niños pequeños a aprender a pronunciar palabras y eventualmente a leer. Este es el proceso que vamos a usar para estas clases. Vamos a aprender los sonidos que hacen las letras, después vamos a poner palabras juntas poco a poco y usando las palabras vamos a poner oraciones juntas hasta el punto de poder leer en inglés. Así que si ustedes toman estas clases los 30 días, al final de los 30 días, van a poder leer inglés. Pero la práctica es muy importante para este proceso. Se requiere dedicación y un poco de tiempo para poder hacer lo que se tiene que hacer. También es mucho memorizar. Entonces, si es necesario, vuelvan a ver el video para repetir lo que se va enseñando en cada día. Al comienzo, hablé un poco sobre sight words. Los sight words son palabras que se memorizan y se reconocen automáticamente. Muchas veces no siguen la estructura fonética del inglés o son palabras muy frecuentes que se usan al diario y es más conveniente aprenderlas. Los niños en el preescolar empiezan a leer al aprender estas palabras muy comunes. Unos ejemplos son me, I, the, and, this, see y or. Vamos a empezar con el sonido de la letra A. En este caso, la letra A suena muy parecido a nuestra letra A. Es un sonido corto y es A, solamente A. A. Más adelante vamos a aprender sobre otro sonido que tiene la letra A, pero en este caso es el sonido corto y el sonido corto en todas las vocales es muy parecido a nuestras vocales. Entonces el sonido de la A corto es A. Ahora vamos a ver el sonido de la letra M. La letra M suena como si comieran un plato muy sabroso y dicen que está muy rico, entonces dicen qué rico está. Ahora el sonido de la letra S. El sonido de la letra S también es muy sencillo. Es S, S. Como si estuvieran enseñándole a un niño cómo hace una serpiente. S, S. Esas son las 3 letras del día de hoy. Son muy sencillas y ahorita vamos a seguir practicando. Vamos a practicar un poquito con las letras y sonidos que aprendimos. La S tiene el sonido de S. Y la A, S, A. S, A, sa. Sa no es una palabra en inglés, de verdad. Pero si lo fuera, al unir la S y la A y sus sonidos, S, A, suena como sa. S, A, sa.
Ahora la M, el sonido de la M es a, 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 ma. También no es una palabra verdadera en inglés, pero al unirse la M y la A con sus sonidos a, sería ma. Y así vamos a usar los sonidos de las letras para identificar las palabras y poder hacer oraciones. Vamos a hablar sobre los 5 sight words del día de hoy. Da, end, to, off, a. De nuevo, para que lo sigan practicando y si es posible, escríbanlos también. Da, end, to, off, a. Y eso es todo por el día de hoy. Les tengo unas recomendaciones. Primero, solo hagan una lección al día. Aprendan los sonidos de las letras presentadas en cada lección porque se van a usar en el futuro. Repásenlo. Si no pueden pronunciarlas en voz alta, repásenlo en su mente para que puedan aprenderlas bien. También escriban y memoricen los 5 sight words. Son importantes porque se van a usar en las próximas clases. Toda la información presentada en las clases anteriores son necesarias para que puedan seguir avanzando. Así que si necesitan ver el video otra vez, háganlo o regrésenlo a las partes en donde necesitan practicar más. No nos vamos a enfocar en traducir en estos videos. Más adelante voy a hacer otros videos en donde vamos a ver frases y palabras muy comunes en inglés y vamos a ir traduciendo también. Denle like al video si les gustó la información, suscríbanse y háganle clic a la campanita para que reciban la notificación de la siguiente clase. Hasta la próxima.